Kamu atau si kecil batuk dan pilek? Coba bunga ini. Ini dia bunga belimbing wuluh. Jadi kemarin admin batuk, terus ketemu pohon ini. Langsung deh admin buat minuman. Caranya mudah. Cukup rebus 5-7 bunga belimbing wuluh dengan air 250 ml atau 1 gelas sampai mendidih. Bisa tambahkan gula pasir, gula batu ataupun madu. Minum sehari 2-3 kali, dan batuk pilek akan segera mereda. Karena bunga belimbing wuluh ini kaya antioksidan. Semoga bermanfaat. Jangan lupa follow